بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан хӀежалъул сунатал жалазул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, хьачӀогун бугониги яги кӀочон бугониги, хӀеж бухьунеб бакӀал гореб бакӀалдасан хӀеж бухьанани, гьесда жо хъозе тӀадаб бугин абун, хӀеж бухьунеб бакӀалде жив вуссинчӀевгӀан заманаялъ жив хӀежалъул гьарулел гӀамалазда хурхиналда цеве, тӀавафул къудум гъоб бугонигицин, ай Маккаялде щвараб мехалъ, КагӀба рукъ бугеб машгидалде жаниве лъугьараб мехалъ гьабулеб тӀавафалда жив хурхананигицин, гъосда тӀадаб бугин абун жинца жо хъозе. Гьединго хӀежалъул тӀадал жалаздасан кӀиабилеб тӀадаб жо бугин абун нехеца цӀана Муздалифалда сордо бай, цо дагьаб заманалъ бугонигицин, къурбан сордоялъ сордо бащалъараб мехалъ. Лъабабилеб тӀадаб жоги нехеца цӀана гӀемерисел аяму ташрикъазул сардал Мина абулеб бакӀалда бай бугин абун. Гьединго нехеца цӀана ункъабилеб хӀежалъул тӀадал жалаздасан къо-мех лъикӀабиялъул тӀаваф гьаби бугин абун, хӀайз-нифасалда йигей чӀужугӀаданалъеги хутӀун, Маккаялда гӀумру абулев чиясеги хутӀун. Гьединго щуабилебги нехеца цӀана Жамратул ГӀакъабат абун чӀимих речӀчӀулеб бакӀалда анкьго нухалъ чӀимих речӀчӀи бугин абун, къурбан сордо бащалъаралдасан байбихьун. Гьединго лъабабго чӀимих речӀчӀулеб бакӀалда чӀимих речӀчӀиги бугин абун, къалъул гӀуж щваралдаса хадуб аяму ташрикъазул къояз анкь-анкь нухалъ гьединан очередалда чӀимих речӀчӀулеб бакӀалда анкь-анкь нухалъ чӀимих речӀчӀи бугин абун, гамачӀ жинде абулеб жоялдалъун. Амма гъос цо къоялъ чӀимих речӀчӀичӀогун танани, лъабго чӀимих речӀчӀи жинца теялдалъун гъосда жо хъозе тӀалъулин абун. Гьединго дарсил ахиралдаги нехеца цӀана гъол тӀадал жал хӀежалъул, гьезул цояб жиб теялдалъун, биялдалъун гьеб бацӀцӀунин абун, ай жо хъоялдалъун гьеб бацӀцӀунин абун, гьел тӀадал жалазде цӀарги абгӀазалин абулин абун, ай хӀежалъул бутӀабийин абулин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وسننه أي الحج غسل فتيمم لإحرام. Гьеб хӀежалъул сунатал жал ругин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, тӀоцебесеб черх чури, черх чурун гъосухъа бажарулеб гьечӀонани, унти бугониги, яги хин щвечӀогун, гьеб мехалъ гъос таяммум гьаби бугила сунатаб хӀеж бухьиналъе, хӀеж бухьиналъе чордезе сунатаб буго. ودخول مكة ولو حلالا بذي طوى. Гьединго черх чуризе сунатаб буго жив Маккаялда лъугьиналъе. Маккаялде лъугьараб мехалъ, жив хӀеж бухьинчӀогун Маккаялде лъугьарав вугонигицин, Зу ТӀава абулеб бакӀалда черх чури бугила Маккаялде лъугьиналъе. Гьеб кколеб буго доб ТангӀим абулеб бакӀалда гьениб нухаб бугеб кӀал кколела гьеб Маккаялда жиб бугеб. Гьеле гьеб Зу ТӀава абулеб бакӀалда Маккаялда лъугьараб мехалъ, гьеб Маккаялда лъугьиналъе черх чуризеги сунатаб бугила, хӀеж бухьинчӀогун жив гъове лъугьананигицин. ووقوف بعرفة عشيتها وبمزدلفة ولرمي أيام التشريق. Гьединго черх чуризе сунатаб бугила доб ЗулхӀижа моцӀалъул ичӀабилеб къоялъ ГӀарафа магӀарда чӀеялъеги, ГӀарафа магӀарда чӀолеб къоялъ, ЗулхӀижа моцӀалъул ичӀабилеб къоялъ, къалъул гӀуж щвараб мехалъ сунатаб буго ГӀарафа магӀарда чӀеялъе черх чуризе, гьединго Муздалифалда чӀеялъеги черх чуризе сунатаб бугила, гьединго аяму ташрикъазул къояца, ай ЗулхӀижа моцӀалъул 11-абилелъги, 12-абилебги, 13-абилеб къоялъги, гъоб чӀимих речӀчӀиялъе черх чуризеги суннатаб бугила. وتطيب في البدن والثوب ولو بما له جرم قبيله أي الإحرام وبعد الغسل. Гьединго суннатаб бугила, черхалда бугониги, ретӀелалда бугониги, берцинаб махӀ гьабизе суннатаб бугила. Гьеб жоялдалъун бугонигицин жиндие черх бугеб, жиндие черх бугеб жоялдалъун бугонигицин, ретӀелалда букӀа, къаркъалалда букӀа, берцинаб махӀ гьабизеги суннатаб бугила, амма хӀеж бухьиналда цебе гьабизе суннатаб буго, хӀеж бухьун хадусан гъос махӀ бугеб жо гьабизе бегьуларо, гьабунани досда тӀахьула гӀакӀа кьезе. ХӀеж бухьиналда цебе черх бугеб жо бугонигицин, гьелдалъун бугонигицин, махӀ берцинаб жо къаркъалалда яги ретӀелалда гьабизе суннатаб бугила. Гьединго черх чурун хадусан, ай хӀеж бухьиналъе черх чурун хадусан, хӀеж бухьиналда цебе гьеб махӀ берцинаб жо гьабизе суннатаб бугила. ولا يضر استدامته بعد الإحرام ولا انتقاله بعرق. Гьанже гъоб хӀеж бухьиналда цебе гьабун букӀараб махӀ берцинаб жо, хӀалтӀизабун букӀараб жо, гьагъаб жиб гъосул къаркъалалда букӀа, ретӀелалда букӀа, даимлъиялъ гьесие зарал гьабуларила. ХӀеж бухьун хадусан, хӀеж бухьиналда цебе дица махӀ берцинаб жо хӀалтӀизабураб мехалъ, гъолъул махӀ даимлъанин абун, хӀеж бухьун хадусан, яги гъолъул черх даимлъанин абун, гъолъ зарал гьабуларила, амма гъос гъоб ретӀелалдаса букӀа, яги черхалдаса букӀа гъоб махӀ берцинаб жо босизеги босун, букӀарабахъе тӀаде буссинабунани, гъосда гӀакӀа кколин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьединго гӀетӀалъ гъоб махӀ берцинаб жо къаркъалалда жиб бугеб, цо бакӀалдаса цоги бакӀалде бачун иналдалъунги зарал гьабуларила хӀеж бухьун хадусан. وتلبية وهي لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Гьединго суннатаб буго хӀеж гьабулев чиясе жинца лаббайка бачине, гьебги бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. لبيك اللهم لبيك, БетӀергьан Аллагь, дун дуе гӀибадат гьабизе чӀун вуго, гьале хӀадур вуго, لا شريك لك لبيك, БетӀергьан Аллагь, дуе гӀахьалчиги гьечӀо, гьале дун хӀадур чӀун вуго дуе гӀибадат гьабизе. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. ХӀакълъунго реццги, гьединго нигӀматги дуе буго, БетӀергьан Аллагь. НигӀматалги дуца кьолила, гьединго рецц гьабизеги мун гурев мустахӀикъав чи гьечӀила. Реццги дуе бугила. Гьединго ханлъиги дуе бугила, БетӀергьан Аллагь, дуе гӀахьалчиги гьечӀин абун, гьединан лаббайка бачине суннатаб бугила. ومعنى لبيك أنا مقيم على طاعتك. Нехеца абуна: لبيك اللهم لبيك. Гьанже гьеб лаббайка абураб рагӀиялъул магӀна бугила: БетӀергьан Аллагь, дун чӀун вуго гьале дуе гӀибадат гьабиялда абураб магӀна бугила. ويسن الإكثار منها والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Гьединго суннатаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьеб: لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك абураб гьеб рагӀи гӀемер гьабизеги суннатаб бугила. Гьединго аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, салат битӀизеги суннатаб бугила. وسؤال الجنة والاستعاذة من النار بعد تكرير التلبية ثلاثا. Гьединго суннатаб бугила алжан гьаризеги Аллагьасдасан, гьединго жужахӀалдаса цӀуни тӀалаб гьабизеги, лъабго нухалъ гьагъаб лаббайка такрар гьабун хадусан. Цин лъабго нухалъ «لبيك اللهم لبيك» абураб гьагъаб лаббайка бачинила. Гьелдаса хадуб битӀилела аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, салатги, гьединго алжан гьаризеги гьарилила, гьединго жужахӀалдаса цӀуниги гьабилила. وتستمر التلبية إلى رمي جمرة العقبة، لكن لا تسن في طواف القدوم والسعي بعده. Гьагъаб лаббайка бачин жиб даимлъулела, жиб цӀан кколела, Доб Жамратул ГӀакъабат абун, къурбан къоялъ чӀимих речӀчӀизе тӀалъулеб, кӀудияб чӀимих речӀчӀулеб бакӀалда чӀимих речӀчӀизегӀан лаббайка жиб цӀан кколела, гьеб бакӀалде щвезегӀан, чӀимих речӀчӀулезе инегӀан лаббайка бачин жиб даимлъулела, гьениб щвезегӀан бачине суннатаб бугила. Кинигийин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьеб лаббайка бачине суннатаб гьечӀила Маккалда вачӀараб мехалъ, гъоб КагӀба рукъ бугеб машкӀидалда жанив лъугьараб мехалъ, гъоб тӀавафул къудум жинда абулеб, гьеб тӀаваф гьабулаго, гьеб лаббайка бачине суннатаб гьечӀила. Гьединго гьеб тӀавафул къудумалдаса хадуб, гъоб Сафа-Марва абулеб кӀиябго мегӀералда гьоркьоб сагӀю гьабулеб бугонани, гьеб сагӀюялдаги гъоб лаббайка бачине суннатаб гьечӀила. لورود أذكار خاصة فيها, щай гъоб тӀаваф гьабулагоги, гьединго гъоб сагӀю гьабулагоги, тӀавафул къудумалдаса хадуб сагӀю гьабулеб мехалъ, гьенибги щай бачине гъоб лаббайка суннатаб гьечӀебин абунани, гьеб тӀавафул къудумалдаги сагӀю гьабулагоги рачӀарал гьарейин абун хасал азкарал ругила. Эхиялъул Маккаялда вачӀараб мехалъ гьабулеб тӀавафул къудумалдаги гьелдаса хадуб сагӀю гьабунани, гьеб сагӀюялдаги гъоб лаббайка бачине суннатаб гьечӀин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца хӀежалда гьел суннатал жал тӀоритӀизе, Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.